Galatia bung 1nak. Tirhthlah Paul, minung hnen ihsi tirhthlah si lo, minung ih tirhthlah khal si lo, Jesuh Khrih le amah thihnak ihsi a kaithotu Pa Pathian ih tirhthlah sawn, le ka hnen ih um unau pawl hmuahhmuah in Galatia kawhhran pawl hnenah, Pa Pathian le kan Bawipa Jesuh Khrih hnen ihsi zaangfahnak le daihnak cu nan hnenah um hram seh. Anih cu Pathian le kan Pa ih duhdawtnak vekin atu ih leitlun sualnak ihsin in runhim theinak dingah kan sualnak hrangah a pumpe aw a si. A hnenah sunlawinak cu kumkhua tlaitluan in um hram seh. Amen. Khrih ih zaangfahnak sungih a lo kotu ih hnen ihsin Thuthang ṭha dang ih nan ṭhawn hlohli mai hi ka mang a bang. Cucu thil dang a si lo, nanmah lo buaiter in Khrih ih Thuthang ṭha lingletter duhtu mi hrekkhat an um a si. Sihmansehla kanmah in siseh, van ih vancungmi in siseh, nan hnenih kan rak lo simmi a si lo Thuthang ṭha dang ziangvek khal an lo sim a si ahcun, cupa cu camsiat in um seh. Kan rak lo sim zo vekin tuah kan lo sim sal. Mi pakhatkhat in nan pom zomi si lo Thuthang ṭha dang ziangvek khal nan hnenah a lo sim a si ahcun, cupa cu camsiat in um seh. Ziangahtile tuah minung maw Pathian saw ka lem, asilole minung lungawiter maw ka tum? Minung ka lungawiter men a si ahcun Khrih ih siahhlawh ka si lo ding. Sihmansehla u le nau tla, ka rak simmi Thuthang ṭha cu minung lam thu a si lo ti ka lo theihter a si. Ziangahtile cucu minung hnen ihsi ka ngahmi a si lo, in zirhmi khal a si fawn lo, Jesuh Khrih ih langnak ihsin ka ngahmi a si sawn. Ziangahtile Judah mi pawl ih sakhua ah ziangtin a hlanah ka rak um dan ti cu nan thei zo. Khati ih Pathian kawhhran nasa zet ih ka rak hrem le ka rak siatsuah dan tla kha. Cun ka pupa pawl ih thurosiah pawl ah ṭhahnem rak ngai lutuk ka si vekin keimai hnam lakah ka hrihruai tampi hnakin Judah pawl ih sakhua ah ka rak ṭhahnem sawn. Asinain ka nu ih sul sung ihsin i thliarhrantu le zaangfahnak ih i kotu Pathian in khawvel mi pawl lak ih a thu ka sim theinak dingah ka hnenah lungawi zet ih a Fapa a langter lai ah khan tisa le thisen ka rawn lo. Ka hlan ih tirhthlah rak si cia pawl hnenah Jerusalem khalah ka hung feh lo. Asinain Arabia ram ah ka feh ih Damaska ah ka ra kir sal. Cun kum 3 hnuah Piter tong dingin Jerusalem ah ka hung so ih a hnenah ni 15 sung ka caam. Asinain tirhthlah dang pawl cu Bawipa ih unau Jakob siar lo zohman ka hmu lo. Tuah nan hnenih ka nganmi pawl hi ngai hnik uh, Pathian hmaiah thuphan ka per lo. Cuih hnuah Siria le Silisia ram ah ka ra. Cun Khrih ih umnak Judea kawhhran pawl hrangah cun hmel theih ka rak si hrih lo. Asinain a hlan ih kanmah in rak hremtu in tuah a rak siatsuah dahmi rinnak thu a sim a si, ti thu lawng an rak thei. Cuticun keimah ruangah Pathian an thangṭhat. Bung 2nak. Cuih kum 14 hnuah Barnabas thawn Jerusalem ah kan hung so sal ih Titus khal ka hruai tel ve. Cun theihternak ruangah ka hung so ih Zentail pawl lakah ka simmi Thuthang ṭha thotho cu an hnenah ka sim. Asinain a lakmen in ka tlan pang ding, asilole a lakmen ih tlan ka si pang ding tiah milangsar deuh pawl cu a dang tein ka sim hai. Sikhalsehla ka hnen ih um Titus cu Grik mi asinain serhzim tan ding an fial lo. Cun cucu saltannak ih in tlen theinak dingah Khrih Jesuh ih kan neihmi kan zalennak cu a thupte ih thlingthla dingin unau deuh pawl a thupte hruai lutmi pawl ruangah a si. Thuthang ṭha thutak cu nan hnen ih a um lan vivo theinak dingah cu pawl hnenah tulut aw in nazi pakhatte hman hmun kan kian lo. Asinain hi mi thupi vek lang pawl thu ah ziangvek an si ve khal le cumi in kei i tibuai lo. Pathian in minung ih sinak a ngaisang lo, ziangahtile mi thupi vek ih lang pawl in thurel khawmnak ah zianghman in bet bawm thei lo. Cuhnakin serhzim tanmi pawl ih Thuthang ṭha cu Piter hnen ih pek a si bangin serhzim tan lo pawl ih Thuthang ṭha cu ka hnenah pek a si ti an hmuh tikah, ziangahtile Piter ih sungah serhzim tanmi pawl hnen ih tirhthlah si dingin hmual nei zet ih hna a ṭuantu cu ka hnen khalah Zentail pawl lam ih tirhthlah si dingin a cak zet a si. Cun sutpi vek a simi Jakob, Sefas le Johan in ka hnen ih pekmi zaangfahnak cu an theihthiam tikah kannih cu khawvel mi pawl hnen ih feh dingin le annih cu serhzim tanmi pawl hnen ih feh dingin keimah le Barnabas cu pawlkomnak vorhlam kut in pek sawn riangri. Misia ṭha pawl kan theih ringring lawng an duh. Cucu keimah khal ih ka ṭuan duhmi hrimhrim a si. Sikhalsehla Antiok khua ih Piter a ra thlen tikah mawhthluk ding awm ih a um ruangah hmaiton in ka kawk, ziangahtile Jakob hnen ihsin mi hrekkhat an ra thlen hlan ahcun Zentail pawl hnenah rawl a ei ṭheu. Asinain an ra thlen tikah serhzim tanmi pawl a ṭih ruangah dung a sip ih a thiar fihlim aw ṭheu. Cun a dang Judah pawl khal amah vek thotho in an ti awter. Cule Barnabas rori hman an ti awknak ih hruai hlo in a um. Asinain Thuthang ṭha thutak vekin an feh dik tawk lo ti ka hmuh tikah an zate hmaiah Piter cu hitiin ka ti, "Nang Judah mi sisi, Judah pawl vek ih nungcang loin Zentail pawl nundan vek ih na nung asile, ziangah so Zentail pawl cu Judah pawl nundan vek ih nung dingin na fial hai?" tiin. Kannih pianphung ihsin Judah mi, Zentail misual si lo pawl hin minung cu daan hnaṭuannak ihsin thiamcoter a si lo ih Jesuh Khrih rinnak sawn ihsin a si ti kan thei. Cun kanmah rori khal in daan hnaṭuannak ihsin si lo, Khrih rinsannak ihsin thiamcoter kan si theinak dingah Jesuh Khrih cu kan zum a si. Ziangahtile daan hnaṭuannak ihsin mi zohman thiamcoter an si lo ding. Asinain Khrih ah thiamcotermi si kan zuam rero lai ah kanmah rori khal misual kan rak si ahcun Khrih cu sual rawngbawltu maw a si? Si lamlam hlah. Ziangahtile ka siatbalmi thil pawl ka din sal a si ahcun keimahte daan pahbaltu ah ka can aw a si. Ziangahtile Pathian lam ih ka nun theinak dingah kei cu daan ruangah daan lam ahcun mithi ka si. Kei cu Khrih thawn khenbet in ka um, sihmansehla ka nung. Kei ka si nawn lo, Khrih cu keimah ah a nung sawn a si. Cun tisa ih atu ih ka nun hi i duhdaw ih ka hrang ih a pe awtu Pathian Fapa rinnak in ka nung a si. Pathian ih zaangfahnak cu zianghman lo ah ka canter lo, ziangahtile daan ihsin dingfelnak a ra a si ahcun Khrih cu a lak in a thi a si ding. Bung 3nak. Maw Galatia mi aa pawl, Jesuh Khrih cu nan lakah khenbet in a um ih nan mithmuh ah fiang zet ih langter si zo na cingin thutak thu lung lo dingin zoso a lo molh? Thlarau cu daan hnaṭuannak ihsin maw nan co, asilole rinnak thu ngaihthlaknak in timi lawng hi nan hnen ihsin theih ka duh. Hi tluk lawmam in maw nan at? Thlarau in nan thok zo nain tuah tisa in maw nan netter ding? Thil cutluk zozai cu a lak in maw nan rak tuar? A lak men rori a si ahcun, cuih ruangah nan hnen ih thlarau a lo petu le nan lak ih thilmak pawl a tuahtu cun daan hnaṭuan in maw, asilole rinnak thu ngaithlaknak in saw a rak tuah? Abraham in Pathian a zum ih cucu a dingfelnak ah ruahsak in a um bangin, cuih ruangah rinnak neitu pawl cu Abraham ih faate an si ti thei uh. Cun Ca Thianghlim in khawvel mi pawl cu rinnak in Pathian in thiam a coter ding ti rak hmu cia in Abraham hnenah, "Nangmah ah miphun zate in malsawm an si ding," tiin Thuthang ṭha a rak sim cia. Cuticun rinnak ih um pawl cu mi rinum Abraham thawn malsawmmi an si. Ziangahtile daan hnaṭuannak ih a ummi pawl hmuahhmuah cu camsiatnak hnuai ih um an si. Ziangahtile hitiin ngan a si, "Daan bu sungih nganmi thil hmuahhmuah tuah dingin a thlun ringring lotu pohpoh cu camsiatmi an si." Sihmansehla mi zohman Pathian mithmuh ah daan ihsin thiamcoter an si lo ti cu a fiang si. Ziangahtile mifel cu rinnak in a nung ding ti a si. Cun daan cu rinnak ih ta a si lo. Asinain cu pawl a tuahtu cu cumi ah a nung ding ti a si sawn. Khrih cun kan hrangah camsiatmi ah cangin daan ih camsiatnak ihsin in tlen. Ziangahtile hitiin ngan a si, "Thing par ih thlaimi pohpoh cu camsiatmi an si," tiin. Cuticun Abraham ih malsawmnak cu Jesuh Khrih zarah Zentail pawl parah a thleng theinak dingah le rinnak ihsin Thlarau thutiam kan co theinak dingah a si. U le nau tla, minung daan in ka sim ding. Minung thukam a si hmanah nemhnget a si ahcun zohman in an pelh dah lo, an bet dah fawn lo. Tuah Abraham le a cithlah hnenah thutiam pawl cu rak tuah in a um. Anih in mi tampi vekin na cithlah pawl hnenah a ti lo. Mi pakhat vek sawn in na cithlah hnenah a ti a si. Cucu Khrih hi a si. Cun hihi ka sim. Pathian in Khrih ah a rak nemhnget zomi thukam cu kum 430 hnu ih rung ummi daan cun thutiam cu zianghman lo men ih canter ding a pelh thei lo. Ziangahtile roconak cu daan ihsin a si ahcun cucu thutiamnak ihsin a si nawn lo ding. Pathian in cucu Abraham hnenah thutiam in a rak pe a si sawn. Cuti asile daan cu ziang hrangah so a si? Thutiam cithlah a thlen hlan sung daan buarnak pawl ruangih betmi a si. Cun cucu vancungmi hmangin palai ih kut ah nemhnget in a um. Tu ah palai cu mi pakhat ih palai lawng a si dah lo. Asinain Pathian cu pakhat lawng a si. Cuti asile Daan in Pathian ih thutiam pawl cu a dodal maw si? Si lamlam hlah. Ziangahtile nunnak mi pe thei Daan cu pek in a um zo a si ahcun dingfelnak cu Daan ihsin a ra si tengteng ding. Asinain a zumtu pawl hnenah thutiam cu Jesuh Khrih rinnak in pek a si theinak dingah mi hmuahhmuah cu Ca Thianghlim in sual hnuai ah kharkhum thluh a si. Asinain rinnak a ra thlen hlan cu lehhnu ih phuansuah a si dingmi rinnak lamah kharpit in kan um ih Daan hnuai ah ret in kan um. Cuih ruangah rinnak ihsin thiamcoter kan si theinak dingah Daan cu Khrih hnen ih in hruaitu, kanmah kaihruaitu a rak si. Asinain rinnak a ra thlen hnu ahcun kaihruaitu ih hnuai ah kan um nawn lo. Ziangahtile Khrih Jesuh rinnak ruangah nan zatein Pathian fa nan si. Ziangahtile Khrih sungih baptisma a cotu nan lakih minung hmuahhmuah cu Khrih thawn an thuam aw a si. Judah mi le Grik mi ti a um lo, sal le miluat ti khal a um lo ih mipa le nunau ti a um fawn lo. Ziangahtile nan zatein Khrih Jesuh ah pumkhat nan si. Cun Khrih ih ta nan si ahcun Abraham ih cithlah nan si ih thutiam vekin rocotu nan si fawn. Bung 4nak. Tu ah ka lo sim, rocotu ding cu ziangkim parah hotu si hmansehla, a nauhak sung pumhlum cu siahhlawh thawn zianghman danglamnak a nei lo. A pa ih caan a khiahsakmi a kim hlan sung cu kilkhawitu le uktu pawl ih kut hnuai ah a um sawn a si. Cuvek thotho in kannih khal nauhak kan si lai ahcun leitlun zirawknak bulhram hnuai ah sal ah kan rak um. Asinain a tikcu a kim ngah tikah Pathian in a Fapa cu nunau hrin Daan hnuai ih suak in a run thlah. Daan hnuai ih um pawl a tlen ih fa sinak kan co theinak dingah a si. Cun fa nan si ruangah Pathian in a Fapa ih Thlarau cu, "Abba, ka Pa," tiih au in nan thinlung sungah a run thlah. Curuangah nang cu siahhlawh na si nawn lo, fapa na si sawn. Cun fa na si ahcun Khrih zarah Pathian ih rocotu na si. Cuti sikhalsehla Pathian nan theih lo lai ah khan pianphung khal ih Pathian a si lomi nan rak rian. Asinain tuah Pathian nan theih hnu asilole Pathian ih theihmi nan si sawn hnuah ziangtinso cuih bulhram ṭawnṭai le zianghman ṭhathnem lo pawl lamah herkir sal in a sal ih tan cu nan duh? Ni le thla le tikcu le kum tla nan ul. Nan parih ka ṭuan bangnak hi a lakmen a si pang ding ti nanmai ruangah ka phang zet a si. U le nau tla, keimah vek si uh, tiah ka lo dil. Ziangahtile kei khal nanmah vek ka si. Nannih in zianghman in tuahmawh lo. Taksa cah lonak ruangah nan hnenah Thuthang ṭha ka rak sim hmaisa bik ti nan thei. Cun ka taksa ih um thlemnak cu nan nautat lo ih nan hnong fawn lo. Pathian ih vancungmi vekin Khrih Jesuh vek rori in in rak cosang sawn a si. Nan rel ṭheumi malsawmnak kha teh khuiah a um? Cang thei sehla cu nan mit rori hman phorhsuak ih pek in duh ti ka lo thei. Curuangah thutak ka lo sim ruangah nan ral ah ka cang maw si? Annih cun an lo hmar ngai zet. Asinain a ṭha lam ahcun a si lo. A si, an hrangih mi teima nan si theinak dingah a hrante ih lo umter an duh. Asinain thil ṭha hmar ngai ringring cu a ṭha. Nan hnenih ka um sung lawng si loin Khrih cu nanmah ah bunhnget a si lai hlan lo nauhrin nat tuar in ka lo tuarsakmi ka faale te tla, tuah nan hnenah um in ka aw cawi tla danglamter sehla ka cak zet, ziangahtile ka lo ringhlel hai a si. Nannih Daan hnuai ih um a duhtu pawl tla, i sim hnik uh, Daan thu cu nan ngaithla ṭheu lo maw si? Ziangahtile hitiin ngan a si, Abraham in fapa pahnih a nei, pakhat cu salnu hnen ihsin a si ih, a dang pakhat cu miluatnu hnen ihsin. Asinain salnu ih fapa cu taksa daan ih suak a si. Asinain miluatnu ih fapa cu thutiam in a suak. Hi thu pawl hi tahṭhimnak thu an si. Ziangahtile hi pawl hi thukam pahnih an si. Pakhat cu Sinai tlang ih ta a si ih sal si ding pawl hringtu a si. Cucu Hagar a si. Ziangahtile hi Hagar cu Arabia ram ih Sinai tlang a si. Atu ih um Jerusalem thawn an bang aw, a faate pawl thawn sal ah an tang. Asinain tlunlam Jerusalem cu miluat a si. Cucu kan zate ih nu a si. Ziangahtile hitiin ngan a si, Nang micing fahring thei lo, na lungawi aw, nang nauhrin nat tuar dah lo, ringpi in au aw, ziangahtile pasal nei nunau hnakin thlauthlakmi nunau in fa a nei tam sawn a si, tiin. Tu ah u le nau tla, kannih hi Isak vek ih thutiam fa kan si. Asinain thlarau daan ih suakpa cu taksa daan ih suakpa in a hrem bangin tu ah cuvek cu a si. Sikhalsehla Ca Thianghlim in ziang a rak sim? Salnu le a fapa kha dawisuak aw, ziangahtile salnu ih fapa hin miluatnu ih fapa cu ro a copi lo ding a si, tiin. Cuti a si ahcun u le nau tla, kannih hi salnu ih fa kan si lo, miluatnu ih fa kan si sawn a si. Bung 5nak. Curuangah Khrih in miluat ih in tuahnak zalennak ah fek tein ding uhsi. Saltannak kawn ah tang sal hlah uh. Ngaihnik uh, kei Paul in nan hnenah ka lo sim. Serhzim tanmi nan si ahcun Khrih cu nan hrangah ṭhathnemnak zianghman a nei lo ding. Ziangahtile serhzim tanmi pohpoh hnenah ka lo theihter sal a si. Anih cu daan hmuahhmuah thlun dingin leiba neitu a si. Nan lakah zokhal daan ihsin thiamcoter a tumtu cu Khrih thawn nan ṭhen aw a si. Zaangfahnak cu nan tluksan zo, ziangahtile kannih cun Thlarau zarah rinnak in dingfelnak ih ruahsannak cu kan hngak. Ziangahtile Jesuh Khrih ahcun serhzim tannak in siseh, serhzim tan lonak in siseh, zianghman ṭhathnemnak a nei lo. Duhdawtnak ih rinnak hnaṭuan lawng hi a nei a si. Ṭha zetin nan rak tlan ṭheu. Thutak thu thlun lo dingin zo in a lo kham? Hi pomdan cu a lo kotu hnen ihsi ra a si lo. Thilnu malte in sanghlom cu a pumhlum in a thoter ṭheu a si. Thinlung dang nan pu lo ding ti cu Bawipa ah ka lo rinsan hai. Asinain a lo buaitertu cu zo a va si hmanah a tuar ding awm thuṭhennak cu a tuar ding a si. Cun u le nau tla, kei in serhtan thu ka sim lai asile, ziangah so hremnak ka tuar lai thotho ding? Cuti a si ahcun thinglamtah thu ih buainak cu a reh ding a si. A lo buaitertu pawl cu hloral lawlaw hai sehla ka duh. Ziangahtile u le nau tla, zalen ding ih kawhmi nan si. Nan zalennak cu taksa hrang ih thil remcang ah hmang loin duhdawtnak in pakhat le pakhat rian aw sawn uh. Ziangahtile daan zate in hi ṭongkam khat, "Nangmah na duhdawt awk vekin na innhnen duhdaw aw," timi ah a famkim a si. Asinain pakhat le pakhat nan keu awk ih nan ei awk asile pakhat le pakhat nan cemral lonak dingah ralring uh. Cun hihi ka lo sim, Thlarau ah um uhla taksa cakhiarnak cu nan pitlin lo ding. Ziangahtile taksa cun Thlarau dokalh zawng a cakhiar ih Thlarau cun taksa dokalh zawng a cakhiar ve a si. Cun hi thil pahnih cu pakhat le pakhat dokalh aw an si. Cuih ruangah a si, nan duhmi thil pawl nan tuah thei lo ṭheu. Asinain Thlarau ih hruaimi nan si ahcun daan hnuai ih um nan si lo. Tu ah tisa hnaṭuan pawl cu an langfiang. Cu pawl cu uiretnak, nupa sualnak, thianhlim lonak, hurnak, milem biaknak, dawithiamnak, huatawknak, tawh-awknak, eltaihnak, thinhengnak, sualawknak, ṭhenawknak, fehsualnak, iksiknak, laithahnak, zuritnak, nomcennak tivek pawl tla an si. Hi thu ah cutivekin thil a tuahtu pawl cun Pathian uknak ram an co lo ding ti hi a hlan ih ka rak lo sim zo bangin ka lo sim cia a si. Asinain Thlarau ih rah cu duhdawtnak, lungawinak, daihnak, mizawithiamnak, zaidamnak, ṭhatnak, rinnak, nunnemnak, supawk theinak tla an si. Cu pawl kalh zawngin ziang daan hman a um lo. Cun Khrih ih ta a simi pawl cun tisa cu an duhthusamnak le an cakhiarnak thawn an khenbet cih. Thlarau ih kan nun ahcun Thlarau ah um lawlaw uhsi. Pakhat le pakhat thinheng aw in le iksik aw in sunlawinak lolak a ngainatu si hlah uhsi. Bung 6nak. U le nau tla, mi pakhat cu sual a tuah lai kaih a si ahcun nannih thlarau mi pawl in cutivek mi cu nunnemnak thlarau thawn tungding sal uh. Nanmah khal thlem na si ve lonak dingah ralring phah aw. Pakhat le pakhat phurrit sawng aw uhla Khrih ih daan famkimter uh. Ziangahtile mi pakhat cu zianghman sisi lo cingin mi pakhat si vek ih a ruah awk ahcun amah le amah a bum aw a si. Asinain mikip mai tuahmi cio fiah seh. Cuticun miding parah si loin amai parah lungawinak a nei ding. Ziangahtile mikip mai phur cio an phur ding a si. Thuzirh a simi cun zirhtu cu thil ṭha hmuahhmuah hlawm seh. Bum in um hlah uh, Pathian cu hmuhsuam ding a si lo. Ziangahtile mi in a tuhmi ziangkhal cuvek thotho in a at sal ding a si. Cuih ruangah amai tisa lam ih a tuhtu cun tisa ih ta siatralnak a at ding. Asinain thlarau lam ih a tuhtu cun thlarau ih ta kumkhua nunnak a at ding. Cun thil ṭha tuah hi ning hlah uhsi, ziangahtile kan thlahdah awk lo ahcun a tikcu te ah kan at sal ding a si. Cuih ruangah caan remcang kan neih dan ih zir in mi hmuahhmuah parah thil ṭha tuah uhsi. A hleice in rinnak ih kan sungkua pawl parah tuah uhsi. Ka kut rori in nan hnenah ziangtluk ih tum in ca ka ngan ti cu nan hmu. Taksa ih langmawi ka duh ti pohpoh in serhzim tan dingin an lo forh. Khrih ih thinglamtah ruang ih hrem an tuar lonak ding men ah a si. Ziangahtile anmah serhzim tanmi pawl lala hman in daan cu an thlun cuang lo. Asinain nan taksa ah an uan awk theinak dingah serhzim tanter an lo duh. Asinain kei cun kan Bawipa Jesuh Khrih ih thinglamtah siar lo cu suan ding hrimhrim ka nei lo. Amai zarah leitlun hi ka hrangah khenbeh a si zo ih kei khal leitlun hrangah khenbeh in ka um zo a si. Ziangahtile Khrih Jesuh ahcun sersiam thar siar lo, serhzim tannak in siseh, serhzim tan lonak in siseh, ṭhathnemnak zianghman a nei lo. Cun hi daan vek ih a fehtu zate par le Pathian ih mi Israel parah daihnak le lainatnak um hram seh. Tuihsi thawk in zohman in in buaiter nawn hlah seh. Ziangahtile ka taksa ah hin Bawipa Jesuh Khrih hminsinnak pawl ka keng zo a si. U le nau tla, kan Bawipa Jesuh Khrih ih zaangfahnak in nan thlarau lo umpi hram seh. Amen.